Mananaman ka man, dapot ing gabun, ala yang ibie pupul, ala kang pupulan. Maglito-lito ka king mabilug a yatu, at numan karin, e ka malyaring mipaindatun. Nganang Cain king Ginu, kabayat nang pusanan niting binie mung parusa, palakwan yu ku king gabun a iti, at salikut ku, ban e yu na ku akit. Maglito-lito kung alang tuknangan king lupa na ning yatu. Magkang paten na ku ning numang manakit kanaku. E makanyan, ngana ning Ginu kang Cain, itang makamate keka, makatapitu yang miparusan. Mibili yang metung a tanda ing Ginu kang Cain, ban e ne paten ning manakit keya. Pasibayu neng siping nang Adan ing asawa na, at menganak yang lalaki. Pigkaluban na kung aliwang anak ning Dios, nganang Eva, bilang kalibe nang Abel, a pete nang Cain. Inaus neng Set. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Main kong metung a sakripisyu ning kapurian king Dios. Main kong metung a sakripisyu ning kapurian king Dios. Ing mayupayang tutu, ing Dios a Ginu, magsalita ya. Ausan ne ing mabilug a yatu, manibat king aslagan angga king albugan. E ra ka panyabianan, uli ra ding ain mu, o ring ain a durulukan, a parating daraun mu kanaku. Main kong metung a sakripisyu ning kapurian king Dios. Dapot ngana ning Dios karing darapat dewakan, nanung matulid yung tungge karing kanakung kautusan? Ala kayung matulid, ban ing kasunduan kekayu yang pisabian. Uling kekayung tatanggian, ing itulid ke ing kekayung dalan, at sasakwil pati kakung kautusan. Main kong metung a sakripisyu king kapurian king Dios. Ding mismung kekong kapatad, kekayu lang bibintanganan, e mikakunung mikalat kapanirian. Daraptan yu yan, at uling e ku bubulad, balayu king kalupa yu ku. Dapot ngeni, panyabianan da kayu ngan, ban kakung malinawan, maling kekong depatan. Main kong metung a sakripisyu king kapurian king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Pagkaluban mu kung bie, O Ginu, ban ding utus mu kaku lang atuparan. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ding mapilan a Pariseo detangan de i Jesus at migmula lang mekiargyu keya. Pagnasan deng arakap king keyang pamagsalita, inawad da kaya ing pakit yang metung a malang patutu king ing upaya na manibat banua. Mengisnawa yang saldak i Jesus at nganang sinabi, "Bakit ding tau ngeni manintun lang mala? Sasabian ku kekayu, ding taung deti e la mipakita nang nanumang tanda. Likuan na la at migbalik ya king bangka. Dinalakit ya king kangatban nang pampang ning dagat-dagatan. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atyu ta pa pu king kekatang Pro-Life Month, Pro-Life Celebration. Nung nu, kalupa na ning abanggit ta na king Presidenta Cory Aquino, 1988, Presidential Decree 413, ing bulan nang February Pro-Life. Tututulan tamu nanu man itang makasira king tau, ing pamakamate king kalupang tau, kalaban, suicide, ya pin ing ausan tamung salvaging, pamakamate, lalu na uling mete ing kayang mister, i Ninoy, ing homicide, ing murder, ing pamakamate king bingut king atyan, abortion, ing pamakamate king sarili, suicide, tututulan ta yan. Ing pamakamate king kapamilya me, kapatad me, ima me, tatang me, anak me, parricide. So, ing kekatang mumunang pamamasa, pete neng Cain ing kapatad nang i Abel, tututulan ta ita. So, nanu man itang makasira kekatamu. Inya ing Apung Ginu, papakit na nung makananu yang manulu, pakayap, pasikan. At angga na king kayang pamipasubling mie karing mete, nung makananu pati danup, uluan na ning Apung Ginu. Inya, ketang e gana-ganang gewa na ba, e la pa maniwala dening kalaban na. Pakit kang tanda, mala, e ke maniwala keka. Bakit? O kasi demonyu la reng pakilala kaya. Nya ing gagawan na, makademonyu. Ing kayang gagawan, maka-Beelzebul. Nya bandang talwi, ausan deng makademonyu, makadiablu. Nya pakit kang tanda, manibat banua. Angga potang iya, king mismu ing Ibpa, pakilala na ne naman i Jesus. Tanda, menibat banua. Makanyan man, agyang nang gawa nang tanda, ipakit, e la rin maniwala. Nya ing Apung Ginu, meko nya mu. Daratang kekatamu itang neng kai manintun tang tanda. Milalako ta tiwala king Dios. Neng kai ing magpursigi ka rugung magobra, magpursigi ka rugung manintunan. Kaybat mibagsak ya pa ing negosyu mu. Manintunan ka rugu, kaybat milako ka pa obra. Magpursigi ka rugung masensu, mibagsak ka pa. Manyawad ka rugung sikanan, sakit ka pa. Ika na rugu ing gagawang mayap, gagawan mu na ngan itang isipan mung ustu, neng kai, ot keka pa mibagsak ing kalungkutan, neng kai ausan tamu kamalasan. Inya neng kai tamu, manintun tamu namang tanda, milalako tamu mu naman neng kai kapanaligan king Dios. Daratang kekatamu ing magduda ta kaya. So, ring kekatang santu ngeni, ila ri San Wilfredo, angga na kari San Faustino Zenobinus. So, dening Faustinus at Obinus, mikapatad la. Wilfredo, taga Italia naman, sundalus ya. So, ila, e la pareu date, o buri ku sabian year, king karelang kamatayan, pero pareu lang mete ngening aldo iti, nya pesta ra. So, rening mikapatad, dinatang itang panaun, uling pemate do reng pari, deng madre, atyu pa naman i sister. Nya, yang kekatang modelo. Pemate do reng obispo, o rening mikapatad a reni, dinatang itang panaun, milako la naman kasalpantayanan king Dios. Tutu ya kaya ing Dios? O nanung gawan tamu? Ala pe, mate da no ngan deng leaders tamu. O, bandang tauli, king pamisabi rang mikapatad, ila ring menaral. Ila ring migmaragul king Apung Ginu. Ila ring mig-preach tungkul king kayang kadiosan. At ketang panaun a ita, bawal yang panaral ing Apung Ginu pin, metung la karing tibtab da batal, pete ra. Makanyan mu naman kekatamu, king panintunan tamu itang tanda ning Apung Ginu. Pero bandang tauli, atin tamung peka, balamu makatagkil king kekatang bie. Adiskubri tamu, o kaya maging paboritu tamu king kekatang pamaglarawan king Dios. Kalupa nang Apung Len. I Apung Len, ing kayang Len Flores, ing kayang tanda king Apung Ginu, ya pin itang ing Dios a tapat, tapat. Nya ing Dios a tapat, pangainaus na ka, e ya manaliwa ing aus na. Bahala na ka nung ika e ka bisa. Nya i Apung Len, angga king katataulian, pekikwanan nang maging tapat king kayang pangapari. I Apu Rudy, Apu Rudy, ngaka nang Dios, ing Dios na ning order, kalupa na ning creation, makaayus ing egana-gana. Nya i Apu Rudy, buri na maayus ngan, ayus. I Apung Lakap, ing Dios a malugud, kapamilatan na ning Indung Birhen Maria. Nya iya, asne kalapit king Birhen Maria, marakal a debosyon a buri nang maganap. I Apung Noli, parati yang matatouch king Dios a mete. Nya potang explain na ne, o ining pekamasanting diling tanda ngana, emotional ya. Mipapakyak ya pa, basta tiru ne ing crucifix. I Apung Ted, i Apung Ted, ing kaya, ing Dios a masaya, masaya. Nya iya, e ya mangusumisyon. Basta ing Dios, kayabe ne, masaya ya. I Apung Emil, ing Dios na ning kabiasnan. Pane nang pakibaluan, nanu itang ustu, ampong e ustu. Nanu ing dapat, at e dapat. Nya agyang kenyang gobyerno kautusan, tukyan taya ngana. Nya ikit yu, inya simbang bengi, ating curfew. Inya nanu itang ustu, ampong e ustu. E ta sasalangsang. Nya alang misang maitinis, kasi curfew. Tutuki ya ketang ustu ampong e ustu. Nya ikit yu, biasa ya mung. Tutukian ne itang Dios at yaman, maging biasa. Aku naman, ing Dios a pakayap. Pakayap, e ya kabud manulu ing Dios. Nune, gawa na ka pang mayap. Inya, ing kanakung parating sasabian. Ing Dios, e ya kabud manulu, pakayap ya. Nya, kapamilatan na ning communion. Nya, yaku na kung kalapit king communion. Ika, neng kai daratang keka ing magduda ka. Daratang keka ing milalako ka gana. Daratang keka itang gagawan mu na ing egana-gana, neng kai balamu ala man. Neng kai maibug na kang gumulut king Apung Ginu, o kaya na ka bisang simba. Nanung tanda ing aduan mu? Nanung klasing mala ing panintunan mu king Apung Ginu, bang kanita lalu meng kilalanan na iya Dios ya? King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Pangadi ta ing balang metung kekatamu. Bang kanita, atin man pamagduda, daratang man itang mangaina kasalpantayanan lakwas, kalupa ra ri San Faustinus at Rubinus, ing Dios, ya pa mu rin ing tukian, kilalanan, samban. Ginu, gawan mu sana king ing lugud mi at dapat mangaintulid malang ibat banua. Ginu, gawan mu sana king ing lugud mi at dapat mangaintulid malang ibat banua. Para karing e pa maniwala, manalangin ta king talapamering espiritual a kalam, i Kristong Ginu tamu. Ginu, gawan mu sana king ing lugud mi at dapat mangaintulid malang ibat banua. Para karing masanting a panaun at masaganang bunga ning yatu, manalangin ta king Ari ning sikluban, i Kristong Ginu tamu. Ginu, gawan mu sana king ing lugud mi at dapat mangaintulid malang ibat banua. Para karing minuna na kekatamu king kasalpantayanan, manalangin ta king ukum ning meto ketawan, i Kristong Ginu tamu. Ginu, gawan mu sana king ing lugud mi at dapat mangaintulid malang ibat banua. Manigapu tamu para king pakalulu nang Kristong Ginu tamu, at manalig king keyang kayapan, ban saupan na katamu king kekatang pamangailangan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu sana king ing lugud mi at dapat mangaintulid malang ibat banua. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan mu kaya? Tanda, mala. Ing importante, magbalik at magbalik ta kaya. Ala tang akarapat, iya ing kekatang Ginu. O Ibpa, lalapit ke arapan mu. Kambe na ning kasalpantayanan, agyang neng kai milalako keka panaligan. Lugud, agyang neng kai susuku na kami king kekaming arapan a kapagsubukan. Ban lalu ra kang purian at samban, kilalanan, king e gana-ganang mangapalyari king kekaming bie, anting grasya o disgrasya man, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain a daralan mi, ban pagmasusian ing kapiestan da ring kekang martir, San Faustinus at Salvinus. Mananu na sanang iting sakripisyu, ikabus na kami karing kekeng kasalanan, gawa nang kalugud-lugud ing kasuyuan mi keka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ding banal mung martir, ila ri San Faustinus at San Jobinus, ganakang San Wilfredo at ding kayabe ra. Tikian da ing alimbawa nang Kristu, dinaun da ing karelang bie para king kaligayan na ning kekang lagyu, ing karelang kamatayan, papasyag da ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilinan mu ring mayna at pasiknangan mu la king pamipatutu ra keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Matula tayang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Emerito, Emiliano ing kekaming Kura Paroko, ding sablang pari, madre, diakono, kongmentu, kekatang presidente, mabilug a parokya, Esmeralda, kekatang mayora, at ding sablang pamilya a inaus mu ban samba keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose, a kayang esposo, San Agustin, ing kekaming patulunan, angga na kari San Faustinos, Jovinos, San Walfrido at ding kayabe ra, tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa. Karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat mabalaus keka, dapot king ingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ngening tinggap mi ya pengan pisulu-suluan ing tinape ibat banua, metung neng tanda a menibat keka, mismu i Jesucristong Ginu mi, nanu pang panintunan mi? Potang daratang man ing kagutgutan, kalungkutan, kakaluluan, at miyayaliwang kapagsubukan, saupan mu keng tuki karing kekang martir, ila ri San Faustinus, Jobinus, ding kayabe ra, kapamilatan na ning tetagan, mipasyag keka anting Dios mi manggaman king alang angga. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. San Faustino, Sabino, Walfredo, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne. Ume na kayu king kekatang Ginung Jesucristo, ing pekamala king bie tamu, at salubungan ing dakal pang tanda karing kekatamung arapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan.